Osatheka, osatheka, zosatheka. Ah, ah, zosatheka. Ah, ah, i mm. Satheka. Ah, ah, mowe. Mowe, sizitheka, sizitheka. Mizimu yakwanu ikukana, ikukana kuti iwe upye pamenepo. Ingakhala mizimu ya mowe ikukana, ikukana, ikukana. Sizitheka, anthu akwana makukonda. Oh, oh, eya, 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 eya. Ndikufuna khale munthu. Ufuna, ndifuna khale munthu iwe. Ukhale munthu, ukhale munthu wanga iwe, wanga iwe. Tiye, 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 tiye. Dzuka, tiye, dzuka. Tadzuka iwe, tadzuka iwe. Mowe, thandizira mowe. Tiye, tiye, tiye. Wanga iwe, wanga iwe, wanga iwe. Ndodo yako iri kuti? Ndodo yako iri kuti? Mfumu sikhala yapanda ndodo. Ndodo yako iri kuti? Iri kuti ndodo yako? Ndikupasa ndodo, ndikupasa ndodo. Hey, hey, mowe, ndodo. Mfumu sikhala yopanda ndodo. Tumizirani ndodo mowe, ndodo yanga, ndodo, ndodo mowe. Fika, fika. Ndakulandira, ndakulandira. Mwini wake wapezeka. Bwera, bwera. Zikomo kwambiri. Ndodo yako iyi ikususe uyende. Dzuka, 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 dzuka. Zikomo kwambiri. Ndakupasa ndodo imeneyi izikupulumusa pa china chilichonse. Ingakhale pa ngozi izakupulumusa. Olo zifwamba sazakuchita chipongwe, olo akuba sazakuchita chipongwe, olo anthu wofuna kukubera sazakuchita chipongwe. Uziyenda nayo kwina kulikonse. Anthu samakuganizira zoyipa iyayi. Munthu wina aliyense azakukonda. Ndodo imeneyi ikupasera mpeni wako wasadya nkhwani. Kuyambira lero ukataye mpeni umene uja, ukautaye mawe. Mwamuna yuchilongo Ndakhala ndikukuuza iwe mwamuna kondipiti Kaya chimfukwe cha ndalama mwana wanga kusanga Mwina chifukwa cha chikondi mwana wanga kusanga Ndakhala ndikukulangiza mwamuna yuchilongo Ndakhala ndikukuuza iwe Amalume kuyenda kuti mavuto amalume. Ndikuvomereza chilichonse mukuonera mu nyumbamo chilimo. Sana malume zili nyumba muno. Maloto inu inungolota zinjoka zikundithamangisa. Ine kusisimanene ndisha. Kapena ndili ndekha. Kusiwa kuti ndimuza ndani iye anangochoka kalekale osaduza anangomuza kuti ndikupita kumowa kumowa osabwera. Anzawo kwayimbira foni ndinokapera. Inu malume mbezo zimene zonso ndituzipitirira chifukwa inu yonga ndimambo kulota nokha muda wewe. Nawe mamuna uche ndokhwima minuche. Sichinaso ayi. Komadi ivi ine ndikhoza kutero. Kwambiri amandiuza kuti mamuna wako amatera amatera ine sindimakhulupirira. Koma zomwe ndikulota nyumba munomu nomachitodera nkhawa kuti ndikafike pogonapo. Machitodera nkhawa kuti ndipitenso kwampacha pa chigraundi cha maloto chija. Machitofunsa kuti ndiye ndikalota chani ino lero tsopano. Iyayi ndimomwe ndimatera muja kuti pachiyawo amanena kuti kuzichira kwanga utuchira. Kulemera sabathamangira iyayi. Nlajewozo pamene kuti mwini wako ndikupata nkamuchizeko ankamuchizeni lumo ninkamwamaze kubenu napo chipanje changa chilachila chakuzauzya so atakumala lasichimala ndayi ndiye inuyo ndikuzini zoona maloto amene ndiye mukhaula naodi ife timanena komanso apananena kuti mtsinje wati nkanena unathira msizi ndiye izi tikumuzo Ndikuchita kwake ndiye nditani ine. Ine tusiki kunene zochita ndimene one nkhani yanu yovuta bukabuka inu amuna anu abwere muzono mumuzvakandira namuna anu koma kwa ine kuti ndike kugawa lina lake khawa ipandire inu muri mutaona ine ndamuona kumwambaku kuona nyumba chose paka nyinji kodi inu zonsezi zikazangachokera pati loko zolota muri njoka chanja inu zichokera pati Amalume. Maloto tomwe ndikulota ineyo. Even inuyo simunalotepo. Chibaduleni chanu. Mmene ndikuonera sinchedwako njoka zikambofira ili Mukuti chanu? sindichedwa imba mwanu muno. Ayi sizingatheke. Inuyo khalani namuna wanu monga mmene mmadyera monga mmene mmakhalira chifukwa ngati mwafika pansi ziminaso si mwana wathuso chifukwa inu sitamukopani. Amalume musandiope ine ndikuti sindidziwa chilichonse ine ndiwabwinobwino. Malume pasene chikwama ndizipita. Koma malume ineyo ngakhale ndikukatenga chikwama koma inezo kuti munyamuke sindikugwirizana nazo. Ndikuuze. Anawo Sindikugwirizana nazo zimene zolo ndikukatenga chikwama. Anawo ndiopsa anawawa. Amalume. Ayi koma musapita amalume. Ayi ankolo ine ndizinyamuke pani ine singakwanitse. Simunadyetu inuyoyi. Inakolo muzono mwana amene mankonde kwambiri inalima. Ndipo ine kuti muno ndikakamezone kuti ndikhale munomu palibe nyinga nthandire chifukwa ndilake zinthu zoti ziwanda zochoka munyumba mwamuno. Sibwinaso ayi ne ineyo ndindichedwe panopa sizigwira yaya anoti mazisowelera nokha ine sindikwanitse. Simwechosapo zikenda nasiyana. Ndachosamo koma malume munaziona inu mukunyamuka lero. Ayi musadandaule china Aya chilichonse. malume. Musadandaule za ine komanso za inu musadandaule chifukwa inuyo mwalimba nazo mkale liti mwina kulotaku ayi akolo sakupeza mbiri akolo. Amalume. Iye amusadandaule china chilichonse. Amalume chonde amalume. Musadandaule china chilichonse. Amalume chonde amalume. Musadandaule chilichonse. Chonde amalume. Musadandaule chilichonse. Musapite. Oh ndayiwala wainesi. Amalume chonde amalume. Musadandaule chilichonse ndithu. Amalume musapite chonde ndagwira mwendo amalume chonde. Ankolo ankolo ndikufotokozera kuti zamuno musikwanitse nokha. Ineyo singazikwanitse. Inu namuna anu mmene mapangirana ani mmene madyera chikondi chanu. Amalume chonde ayi. Ayi ankolo pepani. Lamenya pasa amalume chonde. Khululukireni khululukireni. Ineso khululukireni. Ayi basi zikomo kwambiri. Ine ndakuonani zikomo kwambiri ndathokoza ankolo. Nanga mupita osadya. Musadandaule chilichonse ankolo. Malume kukuuza Mau amakolo amakoma akakomera sinje watikanena wati unaweka chosamba anachipikila masamba chosamba anachipikila masamba chosamba chinapapangwa ili chosamba. Christophe. Yes. Uno. Chile. Koma chikuchitika njani? Basi unodziwa ndimene chonde. Khala basi, laptop, drinking, basi. Ukudziwa zimenezo, eh? Chimene ukudziwa ndimene nyo basi, nyumba mwanga muno, eh? Ine ndizivutika nyoba, uyena, chaka mama pala madzulo zakuyana, uyana ndani nyoba madzulo, eh? Eh? Ah, nonsense. Wapanga ya? Nyumba muno chinopanga ndani nyumba muno. Ndi mkazi wako wapanga chani nyumba muno. Hmm? Kuliko mpaka yang'ana ntchito ko, basi chinotoyo kudya, kugona, kupita toilet. Sichoncho? How many applications have I sent? Ndiye ndikuzeni. Anzako samira amakhala, anzako amakhala. Anzako amene afuna ntchito sakupeza nthawi yokhala pa laptop. Sakupeza nthawi yokumwa madrink, sakupeza nthawi yoonesa chikondi mkazi wake. Uli ndi nthawi yokuti uzuzika akana ntchito. Ndikufuna nondizipita zikakumbusa kuti inu Try kama ndatumiza ma application ndatumiza. What is needed andiimbire ndibwe ndipite ku interview. Ndendizitani. Mufuna kutani? Wantchito ndine nyumba mu, sichoncho? Chemwali. Hey, usandeze nthawi, ndimakhala nthawi yopanga drama. Ndibe nthawi yayo mwandakuza. Think twice, nonsense. Zikuchitika nyumba muno zimenezo. Okay. Zoti ndi mchemwali wanga. Mwina oona anthu akumbaliwo koma ineyo nde gahena atu apansi pano ndimamuonera kumpano. Kutoko zikumafika paka pa point ngati iyi pepa mbale wanga. Abusa Pepa, pepa. ndayesayesa kufuna Pepa, ntchito kufuna pepa, ntchito ofisi pepa. imene sinapite tukwanidwa ndi azilonda m'mageti Yes. ndiye mukudzusa kamba. Iye mbale wanga zimafunika kulimba mtima. Baibulo likutiuza kuchokera pa 1 Petro chapter 3 kuyambira ndime yake ya 8 imene mawu akulu akunena kuti za chikondano za kulola masautso monga anachita Ambuye. Dziko limene tikukhala lino ndi la masautso kwambiri, koma chachikulu chimafunika kulimba mtima. Tikumva mbale wanga, zonse zimene tingakhale Ambuye wathu Yesu Khristu anadutsa muzowawa zambiri, koma unowa anagonjetsa. Mwamva? Ndiye chachikulu inu nkuzipereka kwa Ambuye monga ngati vesi yomwe ndanena ija, 1 Petro chapter 3 mukafika pa ndime ya 12 mawu akunena kuti pakuti maso a Ambuye ali pa olungama. You know? Maso awo a Ambuye ali pa olungama. Inu mukalimba mtima ndikuzipereka ndithu maso anu kukhala kwa Ambuye, inu ndinolungama, zonse mudutsa mugonjetsa. Mwamva chimene? Koma abusa mudati mundithandize ndangoti ndangopeza ntchito abusa. No. Yehova anati funani ndipo mudzapatsidwa, gogodani pa inuyo kungogogoda chimene mutafune lero kwa Yehova kuzipereka kwathunthu inu tumupatse. Tikafika pa verse 18 akunena kuti pakuti Mkhristu adamva zowawa kamodzi chifukwa cha machimo aulungama malo mwa osalungama. Mwamva iti? Mkhristu anamva zowawa. Ifeyo tikuyenera kumva zowawa nthawi imene tikuzipereka kwa Mulungu. Sikuti sitidutsa muzowawa, tidutsa muzowawa, koma chachikulu, m'bale wanga, ndikulimba mtima. Abusa. Mukalimba mtima, bambo, mugonjetsa. Palibe chosatheka ndi Mulungu, achimwene. Abusa, mwayindeza pitirira. No, ino mavuto anu mwaona ang'ono, koma Ambuye wathu Yesu Khristu pamtanda paja anaona mavuto ako. Ndiye chachikulu ino ndimene ndikukuza kuti kulimba mtima. Era abusa, zimafika pachapo kuti mwina atu ndingozitula zinthuzi, Yeah. vuto limwina ndimsire mwina wake ndidzipitirira. No, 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 no. M'bale wanga, m'bale wanga, inu timuli pabwino pano, simuli kuti muli pa mavuto. Munthu sungathe kupeza mtendere popanda kukhala pa mavuto. Inuyo siodera nkhawa iya. Nthawi imene upita ngati mavuto mwadutsa, kutsogolo kwanu kuli mtendere. Ndiye nkhawa ili pa amene ali mtenderewo, chifukwa kutsogolo kwawo kudzapezeka kuli mavuto. Ndiye inuyo chachikulu nkulimba mtima, m'bale wanga, kuzipereka kwaku kupemphera ndithu, kukhala pansi ndikupemphera kwa Yehova. Yehova amagonjetsa. Tikumvana, m'bale wanga? Ndiye inu limbani mtima ndithu, musamopa. Uja ndi mchemwali wanu. Yes. Amene uja Yes. wasapang'ono pano kubwera. Oho. Kutero kuti angofika pano kupezeni ndi Baibulo chonchi. Ah, ndipo sindimadziwa kuti anabadwa mwa mayi wanga. Kukupeza ndi Baibulo apa, ine ndiye mwandisiya mavuto. M'bale wanga, ndimene ndakuza kuti usadandaule. Mawu ako ndamva, eh? Chachikulu ndichonena kuti muzibwerabwera ku nyumba, tizikhala pamodzi ndikulumikizana mmapemphero kumpeza Yehova, adzakukumenyerani nkhondo. Ndiye inuyo musatsotse phansi ku nyumba iyo. Tikumvana? Chabwino, abusa. Ndithu, m'bale wanga, ine ndikatero ndiuyambe. Abusa, ndikuthokozeni chifukwa chakubwera kwanu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Koma chachikulu ndi nkhani imene ndakuuzani. Tengani mtima wanu, uperekeni m'manja mwa Yehova. Tikumvana kale? Zikomo kwambiri, eh? Siyeni manja. Eh, tete. Malume, nimofuna ndikumane. Eh, ndikumane. Chabwino kwangu. Chemele mere mutenta. Nkhani zake nizofuna zoni kuforoza pali anthu chomwe zafika tikambirana pambali pena pali. Nanga pano alipo wina ndani? Ayi, tikambirane pambali, munthu wamkulu. Ndimafuna ndidziwe pali nkhani yakuti muthandizeni oti wamkulu mafakina kake. Tinamva kotani? Apo kunkoti ineyo ndamva kuti matha kulimbikitsa ndalama. Ineyo ndachita mwali, mundithandize, munthu wamkulu. Ndi business. Chabwino, munthu wamkulu. Ndizoti zimatani, zimachitika. Chabwino, munthu wamkulu. Masiku ano vuto la anyamata masiku ano angopanga kageni pang'ono basi, upezeka kuti ine uno munthu amene amatha kupanga kugwira ntchito kupanga, timatha kugwira nawo deal amene acha. Oho. Umuza kuti ngati ungakwanise kutusa 2 million, Eh. tipange 4 million, 2 million njokabwezere, tigawane half half. Ah. Ndimatha kupanga ine zimene. Zimatheka zimene? Kwa basi. Ndipo amandiuza ndi amandisindamthandiza. Ndiye mafuna ine somandithandize, munthu wamkulu, motolo kuti nkhule kale motoyi, ndena njira. Nanga Zowawa. sizimafuna vuto achinyamata inu mumafuna kuti mukapanga kanthu Ayi, munthu wamkulu, izo musachisizi nchifukwa ita takuonani paja. Namba adandilozera maonekedwe anu, ndingati awo akulu aja ndi awo ndiakwena. Chabwino. Ndithudi, munthu wamkulu. Inu mumafuna kutamba ndi ndalama zingati? Ine mafuna ndakamba 2 million. 2 million muli nayo cash? Cash 500 kuzopezeka nayo, kumene kuzogale motoyi ndikuonjezere ndalama zinazo zichiluke. Ndithudi, munthu wamkulu. Ayi, apo mkosa. Chabwino, munthu wamkulu. Tipange chomera kuti phone number tani basi. Chabwino. Anipa. Ya. Ngati pasana ndikakupasa phone number yanga, ndikuyimbirani. Oho. Timakumana kumana malo akamene timakumana ndichitaita mbiri chakumashulu. Oho. Utenge katundu kaone mmene zimatani. Zimakhalira. Zimakhalira. Mutatero, munthu wamkulu, mundithandize. Komatu nkhani kulimba mtima. Chabwino, andalimba mtima, mphawa ndipweteka bwana. Aliyena kuti nangu ayesa papasa bwebweta mmisi. Hayi, singanene ayi. Iya, imapanga mwakuti ife mwakuti ife zimene zikupadana nazo. Chabwino, munthu wamkulu. Use. Oh, chabwino, munthu wamkulu. Ahavuto palibe, munthu wamkulu, ndikwanisa. Munayazo. Ndichita zimenezo, munthu wamkulu. Kupanga masewera atuni misala kapena ife. Hayi, ndavomereza, munthu wamkulu, palibe kanthu. Koma neyo mphawi ndimene wandivula, munthu wamkulu, funa ndithandizidwe. Munthu atandiuza panopo ndiolemera. Ndiye mmene ndikunenamo kuti kupanda kumvesesa ndi misala kapena ifa imene. Chabwino, munthu wamkulu. Undimvesa bwino? Ine ndikumva. Ndikuyimbirani foni. Chabwino, nenso ndidikira inuyo. Chabwino. Mukandiyimbira ndikupezani. Chabwino, mbuya. Ndithu, munthu wamkulu. Ndikuwuzani nthawi imene mukati kukhale cham'ma 6 7 8. Chabwino, munthu. Kola ndikakuwuzani kumalo kwakuti kwakuti. Ndikapezeke. Muyesese kumaloko kukafika. Nthawi isanakwane. Timakumana kunyumba. Oho. Mundimvesa bwino? Eh, ndikumva, munthu wamkulu. Sitikumana kunyumba kwakuti. Chabwino, chabwino, chabwino. Za ndalama, ndalama. Oh, eh. Za ndalama nzovuta. Eh, oh, chabwino. Tingakumani kunyumba ya. Oh, chabwino. Mundimvesa bwino? Eh, ndikumva. Ukupezeka bwanji mufiti, ukupezeka bwanji mumiseche, ukuphela njini wanzanu. Antusana, antusana, antusana. Hey, Jesus. Atate Mulungu wamphamvu, Mulungu wabwino Yehova, thandizeni Yehova, thandizeni Mulungu wamwe, thandizeni Yehova, thandizeni Mulungu wamwe, thandizeni Yehova. Ai, ai, thandizeni Yehova Mulungu wamwe, thandizeni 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 Mulungu wamwe. Atate Mulungu wamphamvu. Ai. Jesus, Jesus, monga mwa mawu anu Yehova, tikaitana pa inu Yehova, mudzatiyankha. Yehova, tiyankhe mtsopano, bwezani moyo wamphamvu, moyo wamphamvu. Jesus, Jesus, kumbukirani, kumbukirani mwana wanu Ambuye, kumbukirani mwana wanu, kumbukirani Ambuye mwana wanu, kumbukirani mwana wanu Ambuye, kumbukirani mwana wanu, kumbukirani mwana wanu Ambuye, kumbukirani mwana wanu Ambuye, kumbukirani mwana wanu Ambuye, kumbukirani mwana wanu Ambuye. Ai, Jesus, Jesus, ndi Mulungu wabwino, Mulungu wamphamvu Yehova, tikupemphani Yehova, bwezani mphamvu zake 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 Yehova. Ai, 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 Jesus, ndithandizeni Mulungu wa moyo, ndithandizeni Mulungu wa moyo, ndithandizeni Mulungu wa moyo, ndithandizeni Mulungu wa moyo, ndithandizeni Mulungu, ndithandizeni Mulungu. Tsopano masuleni mwana wanu Yehova, masuleni mwana wanu Yehova, masuleni mwana, kuyambira kumapazi Yehova, masuleni mwana wanu Yehova, masuleni, masuleni dzina Yesu Khristu, masuleni mwana wanu, masuleni mwana wanu, masuleni mwana wanu, masuleni mwana wanu, masuleni mwana wanu. Dzina ndi ndani iwe? Dzina lako ndani? Sindikuziziwa. Dzina lako ndani? Sindikuziziwa. Dzina lako ndani? Sindikuziziwa. Dzina lako ndani? Ndirayi. Dzina lako ndani? Dzina lako ndani? Umakhala kuti chimwene? Mukhala kuti chimwene? Mukhala kuti chimwene? Umakhala kuti? Sindikuziwa. Umakhala kuti? Sindikuziwa. Atate, mdzina Yesu Khristu, ndikupempha tsopano kutsegulaso kwa nzeru mutu mwace, mutseguleni ubongo wake aganizenso patsopano, mutseguleni nzeru, nzeru zake Mulungu akaganizenso patsopano. Yehova, mkumbukireni monga munachitaso ndi Bartume. Yehova, bwezese mphamvu zake tsopano, mbwezese tsopano. I command you out, please, out, please. I command you, I command you out, out, please, out. Mbwezese mphamvu zake, mbwezese tsopano, mbwezese, mbwezese tsopano, mbwezese tsopano, mbwezese tsopano. Dzina lako ndani? Dzina lako ndani? Munyang'anya. Dzina lako ndani? Munyang'anya. Umakhala kuti? Kwatu. Umakhala kuti? Kwanu ndikuti? Mudziwa ndikuti? Kulilangwe. Kumudziwa ndikuti? Kulilangwe. Ambuye alemekezeke. Kulilangwe. Ambuye alemekezeke. Tinati nyamuke pano mukathuka ku nyumba. Eh, lowani, ndikwasegula. Komando, ndikulemerani ankolo. Malume, malume, mabweraso. Nyamuzeni chikulemera. Yo. Muli maungu mene. Amalume, samamakezondisekesa. Ndikuzanizo. Amalume, sinangamuziwa dzuloli, kodi ndiliti limene lija? Nabalalika. Misala, malume. Mukuvakoma masikusikuaone kuendeka yani mukubva kukoma kwambiri imwe. Athuziru pepani, nzobalalisa munthu. Wiki yakeja munalowera kuja pano basi. Kulowera swa. Eto, koma moyo uli bwanji? Ine tu moyo wabwino. Eh. Sitiziwa malume mukupeza bwanji masiku ano. Ah, ife moyo mmene munatisiyira muja basi. Ine tu ndati iyi muja mnandiuzira muja nkhani zija zinandiopsa ndipo ine yesu ndimagona. Nanga munandichokera bwanji mwachipongwe? Malume, nkhani jinabwera mwachilendo. Oh. Ine ndi munthu mkulu kumudzi uja, muzi waiti zinthu ngati zisina zone, ndipo ine zinandidabwitsa kwambiri kuti mpaka nakuona zinjoka, kuona chinkango, zinthu zimenezi zinandidetsa nkhawa kwambiri kuti mwina angayi akumva Ndipite bwanji. ndikamuone. Ndipite ndikamuone pana akumva bwanji. Ei, ankolo, zomvetsa chisoni kwambiri. Malume, ine pano mmene munandisiyira muja. Asanabwere? Ayi, sanabwere. Amene akuganiza chani? Sindidziwa, inenso ndangokhala, nanga ndinene kuti cha bola ndikudya, bola chilichonse chilipo. Ine mese muzindozodabwera pano panyamukaso. Simungalime nyumba yopsa ngati yayikulu ngati imene. Nanga Mwagona nditani? nokha. So ndikachokamo, Oh, ayi. ndikachokamo ineyo atasalemo ndani. Amalume etu ndikuwuzeni Eh? zimene zikuchitikazi ndinakuwuzani kale kuti musaona zoopsa zopambana pati. Ndikuwuzani zoona zenizeni ndipo inuyo mukudziwapo kanthu komanso tizikopano. Amalume. Zikulange nyumba yosichija ugone yekha makulu amene akunena chawo. Kukuwuzana malume teko sanabwere momwe muja. Komanso inuyo simunalakwisa kubwera mwachita bwino. Eh, malume mbalata zija nindumiza kuyika mawa. Mbatata zake zi. You're welcome. Wow. Yeah. Amalume. Eh, malume iye abuye mwasangalalapo makhala mukudandaula kwambiri mwasangalala. Ai, apongozi pepani pepani mongo tikhululukira. Ayi, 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 Nditu, nditu, nditu. Eh, Hey, wafika? Nenyadilatu. Hey, nakusowa. Ayi, kusikuti kufika kwake pepanitu Eh. zawa dzikhoza Ezikungu. koma ndiyambe bendini izikongobiri. eya Yayi ndinabwera wiki yatha. Okay. Ndabwera ndapeza kuti yayi anachokapo napongozi wanu. Malume, Eh, ine ntchito ndipeza kuti olo panopa ndangofuna ndingozungulira kunyumba kuno olo 1 hour siku ndithera ndili Choni. kutero pakali panopa ndikunena kuti ndangobwera ndili ndi zina zoti ndipange. Chani. Ndakufuna kuti kutero kufuna zangoona kunyumba kuno kuti chikuvuta ndi chani. Kodi Aya. umalipana ndi ine bwanji? Ah, Sukudya bizine panopa. mukupanga sizabwino ya. Ndo ufuna uzipita kutiko. Eh? Ufuna Panopa uzipita- padiko pali anthu ena amene ofana kukwana nawo. Ah, ineso ndiye sindilola. Bora wasazika. Muja msunango choko sasazika. Pano ndisazika. Ai. Panopa ndasazika Eh, koma ine ndikunena munditenga. kuti awawa abasalabe muno chabwino ngazili choncho Eh. tingopanga chonchi tiye ndingokhala limodzi. Eh, that's my baby. Yeah. Tingopanga chonchi tikhala kuti mwakuti mwakuti ndiye malume pepani si chipongwe iyi koma ife kanyingo kena kalikonse timayesera kukathamangira kuti mwina mwake tipezeko kena kake. Ndesi mapuma. Mwabwereramu. Ayi, Ndichonchi tu awo. Kupanda kulimbikiratu ndi umphawi. Ndichonchi. Kupanda kulimbikira ndi umphawi. Koma ndetikakamira nani? Popanda mpata kuti akachezeko pang'ono ya. Munthu kungofika pokhutisidwa olo tisanzothaulamba ndi olo sukulu imene ambiri amene amamaliza amene amakhala akama ndi amene akumaliza sukulu amamalizira ali mbanja amamalizira ali pa ntchito koma ife kungoti ayi ine bora ndinapanga ya JC ndi JC yomwe imakhala mulonda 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 mpaka nakuzamwalira. Ndi chifukwa chake wiki yatha inabwera Eh. ndaona chinyumbaso ndi chabwino. Eh. Ndiponso apa pa nyumba akuluakulu Siroom simukugona. ya eh, amalume. Eh, Musadandaule koma muziseve zokudya naitaphika kale. oh, chabwino. Nemungwe muzi kwa kutawuni siku muzi kunoko. Oh, Muzizolira kuti eh, Yeah, ana, yeah, kuno china mundigwadire chilichonse. mundigwadire. Munyumba muno zichonse. Eh, musinu mulendo mesaso munabwera simunayizolowe. Ndiyo mwe ino tusitirumu ino. Ino kodi mwalowera apa. Oyo nyumba ino ili ndi mageti Azungulira. mageti 4. Folo. Oh, Munalowera yachi namba 2. Olowa galimoto alipo atatu. Atatu ya. Mwamva? Oyo tisimunakhala. Sindakhalitse. Amalume ziseveni basi. Zikomo kwambiri. Sadandaule. Akutipeza. Eh, ni musasireka ya amene. Ndikasintheka ndo ndidikire tusangofika umapita. Amalume. Anko, anko tabwene kayo kuti. Fuse tukanali kuti. Fusa amalume musadandaule. Miyezi ingati? Oh yeah, yeah. Mfusa kuzenizeni. Ndifusa. Eh, mwana wanga. Sinakakhala ndiphuma munthu nanga muzi wabe chimising ndifake nangofika hagi. Kumuwise simufuse. Ndimfusa. Ndipezenizeni. Ndi Mina naye. eh usadandaule. Ah, sinofuna mausivutika tu. Usivuta zichoka kuno. Eh. Usivutika zibikango. Ino amalume zosaenda. Eh, Ndifusa. ayi. Anga ndithawe ndikasinthe. Ndifuse. Eh ndifusa. Ndione kuti inuyo mukufuna mpaka chiganizo chanu kuti chiganizo chimodzi chifukwa ndifuna ndipase ndi chitsanzo chimodzi kuti inu pene mulino Yehova anakulengani amafuna mutumikire iye muthamange pa ntchito yandani ya iye mwathamanga kuzanziri koma ndi chani chimene mwapindulapo ndi chani chimene ndani mwachiona kuti chakhala chaphindu. Moyo wa dziko lapansi ndi wovuta kwambiri pamene Yehova akupatsani inuyo ntchito mungagwire kuti muyithawe ntchitoyo muzapanga chitsanzo cha ndani kuti cha Yona. Mukundimvetsetsa kuti ndiye chimene chifukwa padakali pano tetesetse tiyeni zimene Yehova kuti akufuna. Mutumikire Ambuye ndi mtima wanu wonse, mutumikire Ambuye ndi moyo wanu wonse. Inuyo Anthu okonda akamuona munthu kuti amerekeza Akangomuona muzi zimene tofuna kuchenjera bizinesi madzaona umavutika bizinesi ukangoti bizinesi ija yakwera yafika umva kuti muime Bimuwi. Tili pambuyo panu. Munthu wa Mulungu mulipo? Mama, ife tilipo. Ah, mwasowa kwa basi. Basi ungotitsekera ndi mawu a Mulungu. Iyayi. Mwasowa kwambiri ndinu mayi. Ayi, ndilipo. Ah, kodi abusa mwana munangotengeratu? Mwana itu basi Ambuye anandipatsa. Kukupatsana Mbuye? Amene iyoyo akadzadwa masuku adzabwerera kunyumba. Koma abale, anthu ena ndi amaluzana. Luzana. Inu mwana wakulakula ndiye kuti sijazi mwina mwake zowululawulula amene Kuti ngati- adakulula ufiti sakugona kwawo Kuti ngati amana. kuluza ngati Yehova atu amakhala kuti afuna mpulumutse munthu. Iye abusa atu usakhale kuti muona mufuna mungobera tu Ayi mwana nditu, ayitu. mwana amene iyoyo nditu. Ndi makolo ake iwo samaganiza zobwera zamutenga mwana wokulakula ngati ameneyo. Bambo ache alipo, mayi ake ndi anapita kuti anapita kumaphunziro. Anapita kumaphunziro. Atikusirani mwanayo. Amene ndi wanga basi, ndifuna mpaka na Yehova masulu akamasuka bwinobwino mudzamona kuyenda. Iye, koma abale aya, anthu ena muli ndi zisomo mwamva kutola mwana wokulakula momwe anthu ena akuvutikirira kulephera kupeza mwana, imuzoona mukangompeza kulakula. Ndingamupangira Ambuye mmene. Ndikuzani. Tsono inu abusa, mwana uyuyu ndiye utiso uyu kapena angokupasani sono? Mayi wang'ono wanga. Mwayibusa mwati nanunso ya abusa atenge wawo, nanunso musangosiyasiya ya, koma nanunso mukatenge kuchimuna ndi kuchikazi. Ndikuzani mama. Eh, eh. Koma inu nyumba yanu inde ndiyodala. Ayi, wanganso ndikantenga abwere muzimlera chifukwa nde ndikunamusakunamiseni ma school fees anditopesa. Somo basi. Ndipo nene ndikungofuna kuti naneso nditapeza munthu oti azindiyerera. Mufuna mwana dzerere. Indikukusani mwamva mwina aziyendamo. Mayi wanga Masuka azana kumusowa tu mwana, kusowa mwana. Abusa musatelo. Ayi, koma ndibwera kunyumba komweko kuti mundipempherere, panali zinthu zina zake zimene zikundivuta. Chamasukani mukapeza mpata bwera ndithu, ife tipo nyumba pomwe. Ine tundendakondwera kuti ndakuonani mayi busa. Ndikuonesa kuti mwina mwake kumene mukuchokera kumwatopa mukapume. Inenso ndithamangire kunyumba kundikaona ana nangu asiyopanda ndiwo. Iye ndikamasuka bwinobwino ndibwera. Ndikukuzani siku labwino, Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Lero bwana ndafikano paja mene tuzondipika ndikuti ndabwera kalekale. Eh, chabwera chakumanda kuno. O, kumandaku ndibwera kumanda kumwekwe. Ndili kunoko kumanda kuno. Okay bwana. Ah, ngini ndakupangira. Chabwino bwana. Koma chimene chimafunika ndi chinsinsi. Chabwino bwana. Palipo ena tinapasa amaphonya zimene ife tawuza. Oho. Mundipesa bwino. Ndikumvani bwana. Ndiye mukasunga chinsinsi ndiye kuti mwavala. Mundipesa bwino. Ndikumvani bwana. Mawu awa ndimabwerezabwereza pomupangira wina aliyense zabwino. Chabwino bwana. Akufunikira inu musunge chinsinsi kuti muvale. Chabwino. Mwandipesa mukayalusa pakama ndiye kuti mwavula. Chabwino bwana. Mwandipesa bwino. Ndikumvani bwana. Katundu onena kuti mankhwala timalandira usiku, koma kusamba timasamba masana, chifukwa usiku fiti zambiri zimakhala zikutamba pamene masana zambiri zimakhala zitagona. Mulipesa mwana bwino. Ndikumvani bwana. Sindikulankhula tachibwana. Eh, zona. Iyi tumisana Mwamva? Mukutengayi ndi misala. Imene mukutengayi ndi imfa, mutha kumwalira. Kumene mukutengaku ndi kulemera ngati mutasamala. Ndikupanda bwino bwino. Musamale pakamwa bwana. Musamale pakamwa. Ndikumva Komanso bwana. kusamala china chilichonse chimene ndikukuwuzani. Chabwino bwana. Mundipesa bwino bwino. Ndikumva bwana. Chifukwa anthu ambiri amaseweresa business. Chabwino bwana. Mundipesa bwino bwino. Ndiye panopa ndifuna ndikuwuzeni kuti mankhwala ndi amene kuona kuone pamene pade kuti mukutenga mphamvu. Kuona bwino bwino. Mukalawirire pa mphambano. Chabwino bwana. Mwandipesa? Chabwino. Mukapita pa mphambano ndiye mukasambe. Oho. Mwamva? Chabwino bwana. Mukatenga kusamba kuyang'ana kumawa, Yeah. kuzayang'ana kumadzulo, kuzayang'ana kumpoto, kuyang'ana kumwera, kuzaponya kumwamba, kuzaponya pansi. Chabwino bwana. Dikirirani. Oho. Mwandimva? Ndikadike pa. Pompo pamene mwapanga mankhwala mukaime pompo. Chabwino chabwino. Mukaime. Ndikumva bwana. Ndiye mukaona chikubwera chinthu Oho. chopanda zina mukachipasa nokho kuti chimene chikuonekera chimene chili chani. Chabwino bwana. Koma mukalimbe mtima. Oho. Mwamva? Eh, ndikumva. Osakathawa iyayi. Chabwino. Mukachigwire mbwanti. Oho. Mukakagwira mbwanti mukaona kuti ndi chuma. Chabwino. Ndalama zosaneneka. Chabwino bwana. Mwandipeza? Ndikumva bwana. Zina mazamayiko akunja Zili pomwepo. zili pompo dziko lonse lapansi ndalama yake inu mawa mukhala nayo. Chabwino bwana. Mwandipeza muno? Ndamvetsa bwana. Mukakagwira chinthu chimenecho m'manja mwanu, dziko lonse lapansi ndalama yake inu mukhala nayo mawa sikalikali. Mawa. Mawa. Chabwino bwana. Mawa kutayera bwinobwino chamma 89 isazapambane 12 kulokwera Chabwino. chamma 89 mawa mukamapanga ine ndimakhala ndikukuonani. Oh. Eko basi. Ndikumva. Mwandipesa? Ndikumva. Ye ndikufuna inu mulemere nendikujasa mutu mukatero tizingopanga mamiliyoni mamiliyoni. Oh. Mamiliyoni mamiliyoni. Chabwino. Mundipesa mnabwino? Ndikumva bwana. Mwandimva? Eh. Mukasamalise timene ndakuza. Ndasamala ndilo bwana. Nyumba iso ndikula bwana. Chabwino bwana. Apa ndali mtima. Kulimba mtima ndithu. Ya inu yendani. Chabwino bwana. Bora musunge zomwe ndakuza. Ndamva zonse bwana. Ndikapanga mma. Chabwino bwana. Ndithu. Mwino wanga ndilo bwana. Osayang'ana mbuye. Chabwino bwana. Chabwino. Ulokumva wakawaka usatembenuka. Oho. Chifukwa ukuyenda ndi mizimu yambiri. Chabwino bwana. Mwamva? Eh. Muziti mukamayenda mwina mphepo ina makanga ndikusatira koma osacheuka. Zingopita. Tenga mwatenga katundu wamkulu. Siye kayo ali manja ile. Oho. Ina ni mphepo. Mukamayenda mphepo mukhala mukuyenda nayo mphepo. Oh. Mwandipesa Eh, mnabwino? koma ndisacheuka. Osacheuka iyayi. Ah, ndamva. Inu pasokolo basi. Ndamva bwana. Ziko. Ziko. Ndaona zimene zikuchitika m'nyumba muno, mtendere ukusowa, zambiri zikuchitika, koma Ambuye ndinu nokha amene muli mtsamiro wathu. We thank you for all the blessings, all the good things that you're doing to us. Mighty Father, bring peace in this family. Msalole Satana ajiyerekeze atenge gawo ayi. We know that we've sinned to you through many ways. Tachita zinthu zambiri zimene takulakwirani, koma Ambuye tikangopemphani mukatikhululukire. Ambuye, taona chitonzo chimene chili m'banja muno. A lot are happening. But Father, we're asking you to bless us. Amen. Remove all the burden. Ambuye, mukachotse chitonzo chimenechi. Ambuye, mwamuna wanga akusowa ntchito. Ndikangokupemphani Ambuye kuti mukandidalitse ndi ntchito imeneyi imene iye akufuna. Sitikulamulirani koma tikupemphani Ambuye. Ambuye, kadzetseni mtendere pabanja pano. Musalole Satana ajiyerekeze akatenge gawo ayi, koma inu nokha. Father, we glorify your name. Ambuye, mukalemekezeke, mukatamandike. Amen. Amen. Hey, Ambuye, ntchito gwetsani kwa m'bale wanga apite kuntchito. God, ntchito. Please, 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 please. Coca-Cola mkunjoya. God, please, please, please. Ndechani chimenechi nyumba mwanga mkulu. Church. Hey! Chani chinyumba yanga imechi. God, hey, iwe ndikumvera uli Eh, nyumba mwa ine church. Osakapeza nyumba yako kakhe church bwanji. Unawo vanhu nase ndinase kulapo church pano. Chemwali. Koma mayi anga aja ndi mayi anuso. Ukafusa. Wamve? Mayi angu aja anakubereka kuti basi ungokhala yonje uzongokhala pakhopanga andiberekera ine. Nanga ndi chani ndikupemphera kuzandisa. Ndiwo ukafusa nyakuti amayi mnandiberekera iyo ja. Mnandiberekera tisha kuti tisha azindidyesa. Koma sikukanga bwino. Azindidyesera mkazi wanga. Kodi ntchito sinafunsire? Zimene zikhuze neti. Nanga ndiye ndichite no Anzako amene akufuna ntchito, mphamvu imene yakuisowa, nthawi imene ukanga apa ikuisowa. Relax. Baibulo. Mulungu asanangogwesa ntchito mwamba akungokugwesera phi. Masa Mulungu amapasa anthu olimbikira. Ambuye, ayi umphawi, umphawi wanji ukuonera munthu mwene ukongolera nyumba muno. Umphawi ine ambuye mwamuna wanga chiphinjo, chiphinjo yanji chimene muchina nyumba mwanga muno. Chiliyonse mukudya, iwo chimene mungafune. Nyumba mwa ine church, nyumba mwa ine monjoya, nyumba mwa ine mosangala, nyumba mwa ine mongodya, ndikumwa kugona. Basi. Ndi nyumba mwa chisha mene. Sichoncho. Tseka Bible. Tseka iyi. Ndikuti utseke ichi. Ndikuti utseke ichi. Tseka ichi. Tseka ichi. Akuya ukakhale nyumba mwako. Mwina chifukwa cha chiko.